Kawéntenan busana ka pura majanten nganutin panglimbak jaman, nanging tata susila sajeroning mabusana mangda setata kauratiang, mawinan nénten lempas saking pakem sané sampun katamiang saking riin. Akéh krama Hindu pamekas sané istri nganggén busana sané sampun modifikasi. Praktisi kecantikan Ni Madé Rahayu nimaosang, busana adat ka pura wantah pinaka pahan saking pangupaya nyaga kelestarian adat budaya Bali. Sajeroning nyaga karajegan adat budaya Bali, anak istri Bali sapatutnyané mangda setata nguratiang tata susila ngranjing ka pura. Kebaya sané kaanggén mangda nénten transparan, saha socan cokor ipun mangda nénten kantos kapanggihin, katutup antuk kain sané kaanggén. Punika taler ring rambut ipun, sané yowana mangda nganggén pusung gonjer, saha sané sampun marabian, majanten patut nganggén pusung tagel. Marilah kita ajegkan Bali, marilah kita berbusana sesuai adat budaya kita. Seperti contoh, misalnya sekarang banyak sekali pakaian-pakaian modern muncul. Kalau ke pura, sebaiknya marilah kita memakai pakaian yang memang berbudaya adat kita. Marilah kita berpakaian yang sesuai, yang memakai lengan sampai di pergelangan tangannya, atau kamennya itu sampai di pergelangan kaki, kebayanya sampai di pergelangan tangan, termasuk tata rambutnya juga kita nilai, dinilai supaya ajeg Bali. Jangan dikuncir gitu, apalagi terurai. Ya, lebih sopan adalah yang muda kita pakai gonjer, kemudian yang sudah menikah kita pakai pusung tagel. Anak istri Bali kapriang mangda sayan éling ring tata susila mabusana ka pura, saha mangda anut taler sareng parikrama sané kamargiang. Parindikan puniki wantah pinaka silih tunggil pahan saking panglestarian adat budaya Bali.